Kollege, ich hab di g'sehn. Du Hund, du. Weg mit dir. Des macht er nie wieder. Des mag ich wetten. Jerry. Der Packie. Niko, my man. We've been hanging out for a while now. How's about a game or two of pool? You up for it? Nein. Sorry, Packie. I ain't playing pool with you right now. Another time. Sure, Niko. You must have people to kill and shit. Call me when you're free. Packie ist ein Freund, was? Also so en Typ möcht ich net als Freund haben. Ach, da hinten schon. Ja, da war ich schon mal. Das war dieser idyllische Garten mit den ganzen Mülltonnen. No one's here. Just you and me. Come in, come in. Beer? No, thank you. Oh, I agree. Let's have whiskey instead. Packie swears by you. Absolutely swears by you. Yeah? You handled yourself well on the bank job. It was fun. Fun? Too much fun. That's always been this family's problem. Fun. Good causes, a good laugh, some stupid dream or some stupid distraction. But never any fucking focus. Never. Focus. All we've ever been is bitches, working for guineas, working for niggers. Any asshole with a buck, a whole lot spent in a proper manner. Oh, yeah. Wine and women as quick as possible. And remain a slave forever. Very poetical. Yeah, I know. National tragedy. But I got a plan. You down, friend? Maybe. What is it? Well, first up, we gotta create a little problem between the Ancelottis and their Albanian muscle for Jimmy P. You're gonna plant a bomb in Tony Black's car. Be rigged to a phone. Thing will go off when you dial a number. I want it to blow when they get back from their meeting. So the Ancelottis think the Albanians did it. Exactly. Bomb's in an alley off of Inchin Avenue. Get it? Give me a call. You know, Packie was right for once. I'm glad you're on board. Okay, wir holen a Bomben. Hey, wart einmal. Die Markierung weckert. Eine Bombe. Oh, da schau her. Da steht schon mein Auto. Und die Bomben is gleich ums Eck. Wie praktisch. Die Bombe. Moment, da vorne. Da hinten versteckt, seht das. Zwischen den ganzen Mülltonnen. So, Jerry, I got this bomb. All right, listen. The Ancelottis and the Albanians are meeting in Little Italy. Tony's car is parked in an alleyway off of Feldspar Street. Now, you put the bomb in the trunk. Then follow the wise guys from their meeting back to the rest of their crew. Then you blow the bomb. Make sure no one walks away. It's easy, right? So easy, I don't see why you ain't doing this yourself. Niko, I wouldn't trust myself with this task. You ain't got a gallon of whiskey in your system. And besides, you're being paid, ain't you? Call me when it's done. Ja, gut. Jetzt fahren wir mit um und legen die Bombe. Damit die Fetzen fliegen. Was is denn das da? Den hab ich gerochen. Hey, warte mal. Dieses PS-Monster. Jetzt fahren wir schon wieder dumm. Ich werd bald narrisch. Da, mann, bin ich schon gefühlte 1000 Mal hin und her gefahren. Also die stehen. Eine fahrt zu. Und eine Bombe legen. Ja gut. Das war ein kleiner Stau, gell? Und der Broadway. Da ist immer was los. Ja, sag mal, wo ist denn Little Italy? Am Arsch der Welt, oder was? Hoppala. Und jetzt sind wir in Little Italy. Sogar den Hydranten haben sie gestrichen. Ja, da schau her. Ja, was soll ich jetzt machen? Soll ich da die Bombe legen oder? Ich fahr mit um. Was sagt er? Ans hintere Ende des Autos. Pass auf, ich zieh mal die Knarre. Man weiß ja nie. Die Bombe deponieren. Bitteschön. Und jetzt fahr ich, Tommy, ha? In Sicherheit. Hey, Big Tone! Did you kick some ass or what? The Albanians know they got us over a barrel, Sal. At least it's better than dealing with those fucking drunken Irish bastards, though. Forget about it. Ich tät mal sagen, das sind die Macaronis. Die verfolgen mir jetzt. Nicht zu nahe. Keine Sorge, Kumpel. Beschatten ist mein Spezialgebiet. Also neben Umbringen. Na, sag mal. Diese Saukisten. Typisch BMW. Ja, gut. Normalerweise kämen se mir nicht aus, gell? Die Macaronis. Jetzt hoff ich doch, die dackeln nicht durch die ganze Stadt. Moment, einmal abbiegen. Ja, sagt mal, Freunde, könnt ihr nicht ein bissel schneller fahren? Ich mein, ich hab's doch eilig. Ich hab's immer eilig. Aber es wird e Weile dauern, gell? Hilft nix. Wow, schön, die Weasel News. Geil. Auf jeden Fall besser als die Nachrichten von RTL. Keep your eyes on the road. Ja, geh weiter. Wo fahren die hin? Schau das her. Straßenraudis. Burgerschott. Einen fettigen Burger pfeifen mer später eini. Im Moment hab ich Hunger auf Macaronis. Wenn se grad emal stehen bleiben daten, gell? Taxi, geh weg. Ja, wo fahren die hin? In den Plattenbau. Tatsächlich schön. Na, doch nicht. Eine Abkürzung hinten um mich. Oh Gott, da hinten ist doch dieser Schrottplatz, wo wir die Helikoptermission gemacht haben. Eine sichere Stelle. Und die soll da oben sein. Na gut. Ladies. Jetzt geh ich. Das ist scheinbar diese Macaroni-Burg, hä? Moment, ich muss diesen Jerry anrufen. Zünden. Wow, die Macaronis sind geflogen, aber ein paar leben noch. Das heißt, da muss ich aufräumen. Hier kommt mal wieder das bayerische Räumkommando. Der slawische Terminator. Ja, wer lebt noch? Lebt er noch oder stirbt er schon? Seht das, der stirbt schon. Den hab ich ein bissel festgenagelt. Enjoying yourself? Das macht grad noch zwei. Zwei Macaronis. Here we go. Was, verschwinde? Haben wir gleich. Oh Gott, sie kommen. Mit Blaulicht und Sirene. Du Schwein, lass mich vorbei. Ja, was ist denn da los? Wie eine Seuche. Da komm ich nie raus. Moment. Ab durch die Mitte. Oh Scheiße, da komm ich nicht um. Geht weg da. Jetzt sind wir auf die Fersen. Wow, schön. Wie Knight Rider in seinen besten Zeiten. Das war der Turbo Boost. Was sagt er? 49 Monster Stunts. Dafür hab ich im Moment keine Zeit. Jetzt muss ich erstmal monstermäßig flüchten. Vorsicht, Polizist! In die andere Richtung. Dann schauen wir das an. Eine ganze Kolonne. Da bei der Kuppel. Gottes Willen, drei Sterne. Und die flippen so aus. Ja, wo bin ich jetzt? Eine mordsmäßige Sackgassen. Hoppala. Das Bein weggefahren. Ja, da komm ich net um. Wie schaut denn da aus? Oh Gott, eine Sperre. Ganz schlecht. Ja, sag einmal. Dass die bei drei Sterne so durchdrehen. Aber jetzt kann ich da vorbrettern schon. Aus dem Radius bin ich draußen. Ich darf mich grad keiner mehr erwischen. Oh Gott, an jede Ecken. Na gut. Hat sich schon erledigt. Das heißt, ich kann wieder bei Jerry Mission annehmen. Jerry, I hit the Ancelotti's crew real hard. Everyone got taken down. The rest of them should think the Albanian muscle is making a play. Yeah, I knew my brother wouldn't put his faith in a bum. They'll be at them Albos in no time. That's step one of the plan's complete. Come see me. We'll talk about step two. Ja gut, Kumpel. Bevor wir Stufe 2 bereden, machen wir erstmal eine Pause. Weil wir grad da sind, gell? Das trifft sich ganz gut. Wow, schön. Geil, wie ich wohn. Ja, was ist denn das da? Mein ganz persönliches Weinlager. Aber jetzt tun wir erstmal speichern. Und jetzt tät ich sagen, hauen wir eine Pause rein. Und beim nächsten Mal sind wir wieder bereit für neue Schandtaten. Servus.